chàirdean, agus fàilte gu SpeakGaelic. Air a' phrògram, bidh sinn còmhla ri Calum a' cluich le na clachan. Cuideachd, tha sàr-rionnag na seachdain, Dolina NicAoidh. A bheil sibh deiseil? Are you ready? Nach tòisich sinn SpeakGaelic. We're going to be heading over to our very own Bear Grylls, Calum MacIlleathain. Is mise Calum, no anns a' Bheurla, Calum, agus seo clach, a stone, clach. Seo sàr-rionnag na seachdain, Dolina NicAoidh. Agus tha Dolina a' dol a bhith a' bruidhinn rinn mu dheidhinn ionnsramaidean pràise. Innsidh mi dhut, Joy, tha mi air a bhith a' cluich an trumpaid bhon a bha mi 10 bliadhna a dh'aois, agus bha mi a' cluich san sgoil 's a h-uile rud mar sin aig dachaigh, ach a-nis a bheil mi a' fuireach air a' Ghàidhealtachd, chan eil cothrom agam ann a bhith a' cluich. Seo, chan eil spèis idir ann d'ionnsramaidean pràis ann an coimhearsnachd na Gàidhlig. A bheil thu ag iarraidh, no. Tapadh leat, Dolina. And our lovely Gaelic phrase for the week is: Tha mi seachd buidhe dhen dol a-mach a th' agaibh. I am absolutely fed up with your carry on. Now you can confidently say, tha Gàidhlig agam.